Very exciting. Welcome, everyone. Welcome. Aloha. Mahalo. We're gonna get our portion of the entertainment started for you. We're gonna open up this evening with a traditional kahiko, which is an ancient form of hula from the island of Hawaii. We pay homage to the last reigning king of Hawaii, King Kalākaua. We bring our vahine, or our women, on stage to share with you this ancient form of kahiko. It is a blessing for all of us to be here this evening. Thank you for having us. Please enjoy. Mahalo, aloha. Aloha e, aloha mai, mahalo. We take you now on a journey across the South Pacific from the islands of Hawaii. We bring you now to the islands of Tahiti. Can everyone say, "Ia ora na"? Ia ora na! How about a Mahalo, mahalo. We share with you this beautiful piece, this ʻōteʻa, or the traditional drum dance of Tahiti. Our young vahine take you on a journey through the South Pacific, crystal blue lagoons, coconuts, palm trees, and the paradise of Tahiti. Ladies and gentlemen, Pōtiʻi ʻŌteʻa. Mahalo, mahalo. Now, hey, thank you, thank you very much. We'd like to welcome to the stage. This is probably our most favorite time of our show. We welcome to the stage our Tamahine Iti, which means our little girls. How about a round of applause for our little ones? They're nervous. Let's make them feel welcome. It's a big, giant stage. They've been there before. Beautiful. Look at the costumes. Lovely, lovely, lovely. We're gonna do a fun set of routine. ʻO Tea talks about the Vahine Tahiti, which travels up to the waterfall and swims and dives and just enjoys the beautiful paradise of our island we call home. Ladies and gentlemen, Tamahine Iti, i mua. So once they have their journey up to the waterfall and they have a fun time, they make their way down to the beach, and we call this the Tamure Tamure, or our beach party. Tamure, tamure, tautai nā uti, tautai nā raro. Tautai nā uti, tautai nā vaho, ʻua reka tō tāʻuri tara ē. ʻAhiri paha koe roa ka ia, kūroto roa paha koe te kōpī ē. Tautai, tautai nā uti, tautai nā vaho, ʻua reka tō tāʻuri tara ē. ʻAhiri paha koe roa ka ia, kūroto roa paha koe te kōpī ē. Kurī, kuriri ē. Kuriri rā koe te makarara, tō te hoa iti mōu ē. ʻAhiri paha koe roa ka ia, kūroto roa paha koe te kōpī ē. Kuriri, kuriri ē. Kuriri rā koe te makarara, tō te hoa iti mōu ē. ʻAhiri paha koe roa ka ia, kūroto roa paha koe te kōpī ē. ʻAhiri, ʻahiri paha koe roa ka ia, kūroto roa paha koe te kōpī. Sūsua, tere rā, hapo mai tai tau tira, tūfaho, tere rā, a, ha, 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 a, u, a, hei! Mahalo, mahalo. We hope you have enjoyed our performance tonight. We welcome to the stage. This will be our final number. This is a modern take, a fusion dance. We call it a fire dance. And we hope you enjoy this, ladies and gentlemen. Mahalo nui roa, mahalo nui. Mahalo. That completes our portion of this evening's performance. We hope you have enjoyed us as much as we have enjoyed performing for you. My name is Pono. We are Tunui's Royal Polynesians. How about a round of applause for our creative director, Mr. Tunui, right here to my left. My name is Pono. We hope to see you back here again tomorrow night, and we left some gifts for you on the stage. We hope you enjoy. Mahalo.